Kardom don marlitum, nanglitum kadokave do-an pusitame pini a-video along kurvangthu lapen kardom chepajir-iklo, lapen nanglitum si neli YouTube channel Sir Rohan Bey Mixes Video lapen Sir Rohan Bey Facebook page lahini ta follow ik-e lang mate subscribe ik-e lang mate subscribe ik tin, aning pathe dun-ik bomnon. Lapuson Karbi lamkuru mate Karbi grammar lapen kenangsot Karbi lammet lamchong jutang jubat aputhak, choklem chodam aputhak lapen lunjir kimi heihui aputhak chini longver irji aphan hedi, nanglitum neli channel follow dun-ik tin mate subscribe tin. To pangcheng-iklonang, pini a-video along nanglitum kechengsi charli pon-iklonang labangke chingbar lamthe. Chingbar lamthe aphan English lam abangke pairs of words pulo. Pini chingbar lamthe along nanglitum sonthom aputhak charli pon-iklonang. Kechengsi labangke varham. Varham pu chini-iklo nanglitum ta, kreptan aphansi pudam-iklo varham. Sok keroi kelak ongsi varham lo jo. Dei, lasonsi ilitum pera pon-ik nangpo. Varham isi abangke kreptanlo, isi abangke kevar pen mena chedenham. Labangso alam si ilitum sing pon-ik pute, te ke rim thekthe te chevarham apot. Cholo, lapuson si ilitum pera pon-ik nangpo. Adunthu labangke voi. Voi, labangso alamthe ajor labangke kache ruithu. Kache ruithu aphansi pudam-iklo. Nanglitum pini amat vo-ik phitji ma, mate vo-ik juji ma. Lapuson si pera pon-ik nangpo. Adunthu labangke voi, lata voilo, sitame labangso alamthe ajor kaprek. Adunthu voi alamthe ajor labangke kache pithu. Mane aphan kopine choramdetlo, kache pithu aphansi pudamlo. Nangli ke sorkar aphan tangka chevo-ik-etlo ma? Je. Lahai ke anlo. Lapuson alamthe ajor kacheprek nanglitum chini pon-ik nangji. Pini kejutsi alamthe charli pon-iklonang labangke voleng. Lake chengsi voleng, lake women aphansi pudam-iklo. Lam seng seng pon-iklonang. Voleng ajat ke ingket si kecho cho. Nanglitum kadokave ta chini. Pen ke adunthu voleng labangso alamthe ajor labangke kereng aphansi pudam-iklo. Labangso voleng ke lun along tame penang an ketok pon kapera pon do. Nanglitum ta arjulong tahailo. Nang jongsi nephan kanghon nangpipe te ne voleng dun thekthe. Ja, mane ne reng dun thekthe pu aphansi pudam-iklo. Si don marlitum, pini video ke la pon-ik-etlo. Aphansi ning pathe dun-ik bomnon. Dome thakme, kardom.